Ҫав вӑхӑтрах кӳршӗллӗ Тутарстанра ҫак эрнерен обществӑлла транспорта QR-код ҫуккисене кӗртмеҫҫӗ. Ҫӗршыври пӗрремӗш регион ҫак чарӑва йышӑннӑ. 18 ҫултан аслӑраххисен пурин те вакцинацие вӗҫленине е иртнӗ ҫур ҫулта коронавируспа чирленине ҫирӗплетекен паллӑна кӑтартмалла. Ку таксисене тата урӑх регионсенчен килекен транспорта пырса тивмест. QR-кода обществӑлла транспорта кӗриччен тӗрӗслеҫҫӗ. Хусанта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ хатӗрленнӗ темелле. Сӑмахсӑрах паллӑна кӑтартаҫҫӗ, кондукторсене телефонсемпе тивӗҫтернӗ. Апла пулин те хатӗрсем кал-кал ӗҫлеменни пулкалать. Ирпе каҫ халӑх уйрӑмах лӑк тулли пулнӑ самантра кондукторсем пур пассажир патне ҫитсе ӗлкӗреймеҫҫӗ. Хусанта пӗр кунта кӑна пине яхӑн ҫынна троллейбуссемпе трамвайсенчен кӑларса янӑ. Чылайӑшӗ йывӑрлӑха лекнӗ. Пӗрремӗш вакцина тутарнисен справка пур, анчах вӑл транспортра ҫӳреме ҫителӗксӗр. QR-кодсене тӗрӗслеме тивнӗрен кондукторсем те шар кураҫҫӗ. Пӗрне пӑрӑҫлӑ газпа пӗрӗхтернӗ, теприн сӑмсине ҫапса хуҫни паллӑ. Ҫавӑнпа хӑшӗ-пӗри ӗҫне пӑрахма йышӑннӑ кондукторсене транспорт предприятийӗсенче тӑрӑшакансем пулӑшаҫҫӗ. Хусанти метрора та ятарлӑ паллӑна кӑтартмалла, ҫавна май таксипе усӑ куракансен йышӗ ӳснӗ, хаксем вара икӗ хут хӑпарнӑ. QR-код ҫуккишӗн пассажирсене те, вӗсене турттаракансене те штрафлама пултараҫҫӗ. Обществӑлла транспортри чарусене Тутарстан правительстви эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫивӗч пулнипе йышӑннӑ.